Engineering team hon tunnel alai jing laiyun, mun khat apha uvin leinoija um twi chu jet pressure bangin hatah in aleiko lainauva ana kikhol lut in ahi. Hiche twi hattah leiko kilaina a alut jeh chun, asunga natong hon gentheina nasatah ana toh un ahi. Switzerland gama Gotthard Base Tunnel chu engineering hon Mount Everest tin jong ana kou jiuvin ahi. Kilometer 57 asao tunnel hi vannoija tunnel lah a asaopen ahi keuseh hilouvin, kilometer 2 le akeh a thuh tunnel chu vannoiya tunnel thuh pen jong ahi. Ipi atile hiche tunnel hi Europe gamsung sese a dinga poimo dehset ahidem? Engineering hon molnoi langa um songchim lha twi hattah long chule hiche tunnel a train lhai ho glass sukeh jeng thei hui chu iti ana lahdoh u ahidem? Hello sopite ho, Europe gam hi phatah in gave leu hen, alailunga hi moljon khat akimun. Hiche moljon hi Europe gamsunga sumkolveina lampang hatah a ana suboi ahi. Hiche mol hi The Alps tin jong akihen ahi. Hiche mol chunga lampi a hi dap lai hihen nipi lai hijongle gari tampipi asun ajana alhai jiuvin, ahin buhbang kheh lai le gari lhai le ho dinga jong ana hahsa dehset ji ahi. Hiche mol chunga hi lei akidon, chule train lhaina ding lei jong akidon. Ahin hiche mol chunga train lhaidoh ding hah jong ana hahsan, chule phat jong ana ne jin ahi. Hiche tailouvin jong phat le nikho akikhel dungjuiyin thil poimo tah khat ahung umdoh kit tan ahi. Europe economy suhhoi bena ding le thil le lo gamkhat a kon gamkhat pu le vah theina din hiche lamkon hi ana hahsa tan ahi. North Europe gama um factory ho le South Europe gama kongkai mun ho hi khat le khat kithehto ahi. Hiche boina solve na dinga hi engineering ho dinga lampi ni bou ana um ahi. Khat chu mol chu laitana lampi sem jang ding, ahilouleh mol kim laitah noija leiko lai ding. Hiche tunnel hi vannoija leiko kilai lah a asaopen le athupen hiding ahi. Ahin hiche mission hi gagel tho maimai dinga abailam jeng vangin, anatoh a pohdoh ding thil hahsa tah khat ana hi ahi. Hitobang leiko thuh a pressure jong ahat dan, thih in kikam jongle achimlhah jeng theina mun ahin, engineering ho hin kichen tah a akimaitopi diu hi lei le song seh hilouva, Pathen sem huipi le gopi ahi ti chu kichen tah in ana heuvin ahi. Gotthard Base Tunnel construction kibol a hi akimaitopiu ahahsa pen chu pressure ahi. Ajeh chu hiche tunnel hi mol chunga kon meter 2300 a thuh a kisem ahin, hijeh a hi tunnel bang hin mol weight million ton pressure chu anan ngai ahi. Hiche pressure chu ahetthem theina dingun, amasan engineering hon ko neokhat alai masauvin, ahin mol pressure chun ko chu ahuhbing kigon ahi. Challenge dang khat chu kosung asat val jeh ahi. Leiko noilang hihen, leichung hihen, hichan thuh a hi temperature 50 degree Celsius chan nomtah a aphah jeng thei ahi. Hitobanga asatna muna hi mihem khat in minute 15 apat 20 kikah bou na atoh jou ding ahi. Chule cooling system afail kha a ahile, kosunga natong ho chu ahing laija thina gama um toh thakhat hidiu ahi. Pressure le heat jou hin engineering team hon thil chom beh khat ana toh be kit un, hichu water pressure ahi. Hiche leinoija um twi hi leinoi twi dang toh bang louva, sat laija twi kikholkhom, pressure ahat dan concrete bang jeng jong asuhchim jeng thei dinmuna um ahi. Hijeh a hi hiche tunnel chungchanga hin engineer tampin apat masang uva hiche tunnel semdohna ding hi thil hahsa ahi ana tiu ahi. Amahon aseinauva, hitobang leiko thuh le sao a hi machine jong adei banga function lou ding, natong hon jong atoh thei lou diu ahi ana tiu ahi. Hiche tailouvin jong alangto a tunnel akivu patna hon kikah agamlhat dan hi kilometer 57 aphah jou ahi. Chule tunnel teni alangto a alignment millimeter a akikhetna ahi jongle, tunnel teni hi kisuto lou ding, alainauva asum suhlut ho mo jenseh hiding ahi. Ahin Switzerland dinga hiche hi project maimai hilouva, ahinna diuva lampi umsun chu ahi. Kumseh le gari thilpo sangval hiche molsang apal galkai jiu ahin, hijeh a hi pollution sanga, chule lampi a hi limit vala gari lhai ahitai. Hiche tunnel hi akisem louva ahile, Europe gamsung sese trade system collapse ding ahi. Switzerland in jong sum ijat alut ding vang chun, hiche tunnel hi kisem chai ding vannoija tunnel loupi pen hiding ahi tin ana seijun ahi. Tunnel hi akisem chai ding, akisem chai lou ding ana lunggim tapouvin, asunga hahsatna ato diu ho hi iti akimaitopi diu ham hi ahi. September 27, 1992 kumin, hiche project chu officially in approve ana kibol tan ahi. Gotthard Tunnel hi asao dan kilometer 57 ahin, asao dan Delhi a kon Ghaziabad ahilouleh Lahore a kon Kasur chan hiding ahi. Hitobang tunnel sao chu molchung vuma kon kilometer 2 le akeh a thuh a kikhot kit nalai ahi. Engineering a hi tunnel asao chan a hi boina atona diu jong sang ahi. Rule dungjui a chun tunnel asao chan a asuhkhelna diu lampi tam ahi. Engineer ho chun mol apang langto a kon chun tunnel ana lai pan un, amaho hi leiko kilometer 57 akim laitah, kilometer 28 le akeh chan a kisuto diu ahi. Ahin hiche a a calculation u centimeter 1 na akikhetna ahi jongle, tunnel teni hi kipel ding ahi. Hiche thil hahsa suhlhapna ding chun laser navigation le GPS technology mangchan calculation ana bol un, alangto a alaina diu mun chu marking ana bol jiuvin ahi. Hiche ahithei lou ding thil hitheisahna ding chun tunnel boring machine lentah khat ana sem un. Hiche machine alet dan chu alulang in dan ni a sang toh akibangin ahi. Hiche TBM ahilouleh CC tia jong kihe hi asan dan meter 450 apha jouvin, hichu kilometer akeh tina ahi. Hitobanga machine len aman jeng vang uvin, nikhat le meter lhomcha bou ana khutdoh jiuvin, hiche machine hi machine maimai hilouvin, engineer ho tha le junga kum 17 sung ana pang ahi. Leiko alai sung u chun gal dang khat jong ana sat kit un, hichu leiko kilaina a kilaidoh lei ho chu ahi. Gotthard Tunnel kilai sunga hi lei ton crore 3 val ana khutdoh un, leiko kilaidoh atam dan chu mun khat na kikoi khom le mol neo khat sohdoh jeng ding ahi. Leipo gari sang val sun le jan in hiche leiko a kon kilaidoh lei chu ana bomang jiuvin, niseh le natong mi 1000 val leiko sunga chun natong dingin ana lut jiuvin, hiche sunga chun sun le jan lam jong ana hepha ji pouvin, chule leiko sunga chu phone signal le huitheng jong ana umlou, machine gin le leihing nam bou ana jah jiu ahi. Hiche leinoi lam gam a hi nikhat le mihem 2000 val um jiuva na atoh jiu ahi. Ahin engineer hon akichat pen chu tunnel asao val jeh ahilou dan ahin he un ahi. Aleiko lai chu mol noi lang ahung gei u chun thil hahsa tah khat ana toh un, amaho hin aum ding chu ana ginchat u ahi. Ahin ana kiging lou u ahi. Lei chunga kon kilometer 2 apha u chun, leinoija song ho a kon chun husa ana potdoh in, apatna lang chun temperature 30 ahin, abanin 40 ahin phan, achainan 50 degree Celsius ana val tan ahi. Gotthard Tunnel kilai tila hi worker ho kosung alut jou u minute 15 jou le atahsau ati ulun atom jiuva, machine mangcha ho chu pungkah ni le thum kal ana toh jou ji lou u ahi. Ahilouva ahile heat stroke jeh a thi jeng thei u ahi. Hiche aboinau suhlhapna ding chun kosunga chun cooling pipe ana koi un, hiche a kon chun polanga kon twidap ana lhalut jiuvin ahi. Hiche muna tunnel kilai hi vannoiya dinga natong ho dinga environment kisempeh a hiche jouva na kitohna mun amasapen ahi. Ahin ol ol in sat jeh a boina ato chu apatna bou ahi ti chu ahin hedoh pan un ahi. Aleiko lainau chu hetman lou louvin song ho achip lha jin, chule mol ho ana chim lha jin, hiche hi niseh a angai banga um toh ana bang jeng tan ahi. Hiche song chip ho chunga chun concrete ana kap jiuvin, mun khat khat chu leiko dou din concrete a kisem anchor ho ana koi jiuvin, chule mun khat khat a chun thih in artificial skeleton ana sem jiuvin, hiche ho a kon lei le song adet lou ho chu ahung khih lhahna thei ho a kon ana huidoh jiuvin ahi. Ahin engineer ho amasangun song tabanga tah hilouvin, alungtho tui toh ana kimaito kit un ahi. Leiko alai jing lai chun, mun khat a leinoija tui hattah ana longlut in, mol noija um song ho hi jat khat hilou ahi. Mun khat chun song tah aumin, mun dang khat chun song mot aum kit jin ahi. Chule leiko noija tui atam behseh teng, song kohom lai ho a tui tampipi akivei jin. Hiche tui kivei chunga chu mol atou jeh a chu pressure jong ahat in, PSI 2900 val apha jouvin ahi. Hiche tui kimaitopi na ding chun lampi khat bou ana nei jun, hichu tui chu alum sosah ding hi ahi. Hiche na ding chun leiko alai masang u chun leiko hom neocha cha ana lai jun, hiche a kon chun freezing liquid ana lhalut un. Hiche process chu ana che jom jing un, achainan mol noija um tui jouse chu buhlhang akisoh tan ahi. Hiti chun TBM mangchan leiko chu ana lai pan kit un. Tui buhlhang kisoh chu song bangin ana tah in, ima boina ana nei jom tapouvin ahi. Tui umna mun jouse chu concrete mangchan ana huhbit kit un, freezer chu ana ladoh tauvin ahi. Engineer ho hin tunnel sung chu tui londohna thei din, amun amun in pipe neocha cha tampi tunnel banga chun ana koi jun ahi. Hiche achaina a asumo atoh lhah phat u chun thil khat bou ana ngah tauvin ahi. Hichu tunnel teni kisohto ding bou chu ana hi ahitai. October 15 kum 2020 khun vannoiya mi jousen Switzerland tunnel chungchang thilsoh ding ana ngah un ahi. Mol khat alangto a kon leiko hung kivut chu akisuhto nadiu leibang khat in bou ana khen tan ahi. Mi jouse lunggel a chun thil khat bou ana um in, kum 17 sung ahin suhlut nau le sum billion dollar ahin suhlut nau chu kipana ahin puhlut ding ham, ahilouleh mo jenseh hiding ham ti ana lunggim u ahi. Hiti chun hetman louvin TBM machine cutter chun leibang akhen u chu ahin vut hom tan ahi. Hiche nikho chu Europe gamsung sese din haimil theilou kipa nikho ana sohdoh tan ahi. Tunnel calculation kibol chu akhol un ahileh, inch keh in bou ana fail in, hichu mihem khat in kilometer 50 gamlha a kon heujang hom sunga patjang athil lut toh thakhat chet ahi. Mi jouse lunggel a hi engineer hon hiche tunnel alainauva atoh hahsa pen u chu song, tui chule sat hidingin ana gel un. Ahin aboinau pipen chu tunnel sunga um hui jeh ahi. Construction achai jou uva Gotthard tunnel sunga chu high speed train alhai teng, tunnel sunga um hui ho chun potna ding lampi aneilou diu, chuteng train window chu asem keh thei ding dinmuna um ahi. Vangphat umtah khat chu, hiche ding hi masanga kon engineer hon ana kholtoh uva, hiche muna hi tunnel khat seh hilouva, ni ana sem u ahi. Meter phabep seh le hiche tunnel teni kikah a hi huilutna ding window ana sem uva, chule train alhai pet teng shockwave ho polanga alendoh theina din ventilation jong ana sem un ahi. Hiche tunnel sunga hui um ho aphat lou dan ana he masa lou hileu, kum chujat, sum chujat ana suhlut u chu mo jenseh ana hi ding ahi. Gotthard Tunnel idea hi amasapen dinga kum 1940 kuma ana kipan ahitan, engineering challenge jeh a kum 1993 kuma natoh ana kipan bep u ahi. Hiche tunnel kilaina a hi natong 2600 in kum 17 sung ana suhlut un. Chule sum US dollar 12.5 billion dollar ana suhlut jouvun ahi. Tunnel kisemna mol hi asan dan vannoija insang pen Burj Khalifa thum kigom toh kibang ahi. Gotthard Base Tunnel kilaina dinga hi manchah GPS, gyroscope chule laser navigation ana mangun. Chule leiko asao val jeh chun geological and earth gravity data measure na gravimeter jong ana mangun ahi. Tunnel sunga kilaidoh lei ho chu hoitah a kikoikhom le pyramid tobang nga kisemdoh ding ahi. Ahin Switzerland gama Lake Lucerne in artificial lake tampi ana semdoh un ahi. meter 450 a sao CCTBM chun light in 20,000 val in avah jat ana mangin ahi. Hiche tunnel kilaina ahin, natong mi mi ko in thina ana toh in, amaho hetjingna song le tunnel kisemna amantam dan vannoi miten ahetjingna dingun, tunnel entrance in loupi tah in lumsong ana dopeh un, tuni chanin muthei jin aum jing laijin ahi. Thusim achaina chan gei hin ngai jouse chunga kipa thu kahin sei kit e. Kakipah e.